2018-мӗш ҫул Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе ҫӗршывра ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Етӗрнери пӗрремӗш гимназире районти чи хастар волонтерсен ушкӑнӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен ӗҫне халалланӑ уяв ирттерчӗҫ. Унта ҫак пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухнӑ Анастасия Алангина та пулса курчӗ. Ырӑ ӗҫ туни вӑл паттӑр ӗҫ. Паттӑрлӑх чӑн-чӑн ҫын пулни, тет хӑйӗн пӗр сӑввинче чӑваш халӑх ҫыравҫи Юхма Мишши. Кирек мӗнле ҫын та ҫӗр ҫине килнӗ пулсан мӗн те пулсан лайӑххи тума тивӗҫ. Ку ачасем вара таврари ҫынсемшӗн усӑллӑ ӗҫ пӗрре мар тунӑ. Пирӗн волонтер ушкӑнӗ ялти ҫынсен патне юр тӑсса пулӑшкалать. Ватти, пӗччен пурӑнакан ваттисем шыв ҫӗклесе пулӑшаҫҫӗ. Шкулта пӗчӗккисемпе спортзалта конкурссем ирттеретпӗр. Юрӑ-ташӑсем ташласа кӑтартатпӑр, концертсем лартатпӑр. Кӑкшӑм шкулӗнче вӗренекен Павел Федотов 3 ҫул каялла пулӑ тытнӑ чухне шывра путма пуҫланӑ ачана ҫӑлнӑ. Ҫакӑншӑн хӗрӳллӗ чӗре палла тивӗҫнӗ вӑл. Хӑй вырӑнӗнче урӑх ҫын пулсан та инкеке лекнӗ ҫынна пулӑшнӑ пулӗччӗ, тет каччӑ. Етӗрне районӗнче 35 волонтер ушкӑнӗ 500 ача хӑй кӑмӑлӗпе ваттисене тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшма ҫӳрет. Шкул таврашне хӑтлӑх кӗртет е халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарать. Кун пирки вӗсем уявра кӗске сценкӑсенче кӑтартрӗҫ. Эпир шкулта учительсене пулӑшатпӑр, мероприятисене ирттеретпӗр. Пирӗн ялти ҫынсене те пулӑшатпӑр. Ҫынсене ырӑ тусан вӑл сана каялла килет. Хӗрсемпе яшсене хӑйсем пирки ырӑ ӗҫсем туса ӑсталӑха пухнисем те каласа пачӗҫ. Эпӗ тӗслӗхрен 14 ҫулта Пушкӑрт шкулӗнче волонтер кӗнекине илнӗ. Тимуровецсен ушкӑнӗнче тӑрӑшнӑ тата пӗрре мар тӗрлӗ форумсенче ку е вӑл ӗҫпе пулӑшнӑ. Юлашки хут Сочире иртнӗ пӗтӗм тӗнчери студентсен тата ҫамрӑксен фестивалӗнче ӗҫ-пуҫ мӗнле пынӑ пирки каласа патӑм ачасене. Республика кӑларӑмпа Анастасия Алангина, Николай Федоров.